Ағбандағы тимір чолның культура туразында ӱстӱндегі киректер органнар тоғынҷыларының пайрамнығ ӱлӱкӱні иртті. Ідӧк пу кӱн, 10 ноябрьда, пастағы тоғысчы кресен, соонаң Совет милициязы, амды Россия полициязы тӧстелгеннең пеер 100 чыл толчатханы таныхталған. Чонның чуртазын хайраллапчатхан паза сайбағлардаң тоғыр кӱресчеткен улустың хара кӱннерде апарчатхан тоғызы хаҷан даа аарласты. Хаҷанох иділген сайбағларны ілезіне сығарар киректе Хакасия 16 регион аразында ікінҷі, Россияда пизінҷі орында турча. Мин пу ікі структура хозылғанын пір саринаң кӧрчем, ол чахсызын, піс, хайди тирге, пір саңай пу прай чон, структураның, системаның тоғынчабыс, пу преступностьтаң тоғыр. Піс, хайди тирге, мында прайзы, мының алнында пурун раздельный, амды піс прайзы чахсы тоғынчабыс, палғалыстығ, хада, піліспин пірдее, вот пу, піди, хайди тирге, алызыс, полызыс, и пірсі-пірсіне полызып, піс тоғыс апарчабыс. Пу кӱн ідӧк чылығ сӧстер кӧп читірілгеннер пу тоғыста турыстығ істенген ветераннарға. Амғы чиит тӧл олардаң кӧзідім алып, постың пӧгіннерін толдыр парчалар. Олар чуртастаң хаҷан даа тиңе хаалап одырчалар. Пайрамнығ иирде пӧзік чидігге читкен тоғынҷыларны алынҷа таныхтааннар. 2016 чылда тоғыс тузында чуртазын пир салған капитан Сергей Киричевтің адынаң Ағбан городта пір ораманы адап саларға чӧп кирілген.